Tunia crime story isei diu hi adeh a eimi gampam a um hihen lang, in lama um ho hijongle ikichih theina diu deisahna jal a isei u ahin, ami jouse chu chuti ding vang chu ahi deh pon, ahinla tulai mi aphat talou jeh in iginchat phah lou beh a vangsetna ina tu jing thei ti ho jong um thei ahi jeh chun kivenna a inei theina diu tia isei got u ahi. Hiche thusoh hi West Bengal a Chandan Nagar Colony area lah, hiche lai lah a thilsoh ahin, hiche muna cheng ami jouse chu alhangpi in ahao un, a in cheng thei soh kei un. Hiho lah a chun insung khat te chu mi thum seh seh, ajipa, ajinu chule achapa hon seh seh chutoh acheng un ahi. Ajipa chu businessman ahi jeh in, in a jong aum man behseh pon, ajinu le achapa bouseh chu in a adalha jin ahi. Hiche thilsoh hi achesa 2020 kum December lha a chu ana hitan. Chea ihin sei u, hiche family te chu achapa birthday nikhat a chun anu hin website khat a kona hin achapa dinga cake order aga bolpeh in ahile, delivery boy Vishal Verma kiti khat hin deliver ahung bol in ahi. Vishal Verma chun cake deliver aga bol a chun, inneinu chu hoi asa mama jengin, chujongle hiche area lah a chu thil dang dang jong deliver abol jing ahi jeh a chu, amiho chu incheng tahtah ngen ahiuve ti jong chu ahetsa ahi. Hiche numeinu aga mudoh doh a chun Vishal kitipa hin alungsungin lunggel khat ahin neipai in, cake deliver aga bolna nu koma chun onem heuvin ahoupin, nachapa birthday ahi toh kilhonin kei a konin jong wish kahin bol e, thil ka deliver na feedback hoitah neihin koipeh a ahile extra a sum neokhat khat kamu be ding, kalo u jong neokhat khat kalbe intin, hatah a eikithopi a pang ding ahi, tin request ana bol in ahi. Ahile amanu jong chun hichepa chu mi genthei ahiu toh, chapang phatah hiding ham tin atahsan jeh in a feedback hoitah ajihpeh tan. Hijeh chun Vishal jong chun, chuti ahile ma'am, na personal number neipen lang, ka company uva kona nahin call diu, delivery kahung bolna itobang ham tia nahin doh uleh positive feedback neibolpeh a, hichea chu kei dinga katohna eikithopi phatah hiding ahi, tin asei kit in ahi. Ahile minu jong chun delivery lama thil chedan ima ahetthem lou a, Vishal chun ipi lunggel anei ham ti ahet lou jeh in athil thum chu anoppeh kit in a number chu apetan ahi. Ni thum ni li jou lah vel ahin number keu khat a konin call amutan. Hiche number chu koima dang hilouvin a cake order deliver hung bolpa Vishal mama chu ana hi kit in ahi. Hitichun Vishal chun aseiyin, ni thum ni li masanga cake hung deliver pa chu kahin, cake chu iti nam, tui nam, pha hinam ti ho adongin, khatnun jong ima jouse aphasoh nai atin ahi. Hia chun Vishal hin asei kit in, ahile ma'am, na number hi kachunga ho kapeh ding ahin, video call nahin bol diu, na feedback ahin doh maimai diu ahin, feedback hoitah neihin bolpeh in, ati kit tan ahi. Ahile numeinu jong chun hichan a jong chun atahsan jing nalaiyin, ama lunggel a chu mi genthei hahsatna kithopi dan a khu akigel ahi. Hijeh chun, hinge, akhoh poi, video call kamu a ahi jongle feedback hoitah hin pe nange, atin ahi. Ajingin numeinu chun number kihelou khat a kona hin video call ahung kibol tan. Mi khat hin Vishal cake deliver hung bol chu iti nam, pha nam ti ho mama chu ahin dong kit in, aman jong ima jouse aphasoh nai ti hon adonbut in ahi. Hiche video call chu sot lou cha ahin, second 40 ham 50 ham khat bou ahi. Numeinu jong chun ima jouse apha in positive feedback kape e atin, chujou a chun video call chu athat kit tauvin ahi. Hitichun phat ahung che kit in, hapta khat jou nung vel ahin, numeinu WhatsApp message a ama lim mama akeu a aumna video khat hi ahung kithot tan ahi. Ahile numeinu chun la ipi tia hitobang thilsoh thei ham ti ahepon, koiin hoiya kona alim chu akeu a asem ham, ole hoiya akapdoh kha hiding ham ti alungboi lheh jeng tan ahi. Hijeh chun hiche hung kithotna ho chu ale call in ahile, number chu la switch off ahin, ahoupi doh thei tapon ahi. Numeinu chu alunggim mama tan, koiin hoiya kona akeu a aumna lim ho chu anei thei ham, a video ho chu amu thei ham ti chu agel vangin ageldoh jou tapon ahi. Chutia lunggim tah a aum a, ahung kondohna koiya kona hiding ham ti ahetdoh talou phat in, a cake order hung thah pa Vishal Verma chu call abol in, hiti hin kalim akeu a kisemna video khat ahung kithot in, koin asem hiding ham, nang bou nahi e video call a feedback pe dinga eisol chu, tin thil umdan ho jouse chu aseipeh in ahi. Hilai a hin Vishal hina mongmong pa chu ahung kihedoh tan. Vishal chun aseiyin, Ma'am, lungkham hih in, hiche video chu koima dang sem ahipon, kei sem ahi. Nakivana umna video kanei ahitan, hiche video hi a viral doh ding nadeilou a, na society sung uva naminset ding nadeilou le, nachanga na um titi neihin kol inlang, hiche thu suhlhap ding dan chu kahunga kaseipeh ding nahi, atin ahi. Hitichun nini jou nungin numeinu chun Vishal chu call abol kit in, tuin in a kachanga kaum e, ipi ham kabol ding chu, tin adong tan ahi. Hiche jou nidan khat ham jouvin Vishal chu a in a chun ahung tan. Chea hin Vishal hin aloi khat Suman Mandal kiti jong ahin kipuiyin ahi. Hitichun insunga chun atouvin, numeinu chun Vishal koma chun hiche thu hi iti suhlhap ding ham tin, ipi adei ham ti ho adong tan ahi. Vishal chun numeinu kom chun aseiyin, imacha nabol angaipon, kaseisei nabol a ahile, na video hi viral lou ding ahi jenge, atin ahi. Hitichun Vishal Verma le aloipa Suman Mandal chun numeinu chu luppi ding ago lhon tan ahi. Numeinu chu nom hih jongle a society sung uva aminset ding adeilouna jeh in asei lhon chu ana noppi tan. Hiche joule ima jouse isuhthip diu ahi, atin ahile, Vishal in jong henge ati tan ahi. Hitichun Vishal Verma le aloipa chun numeinu chu aluppi lhonin, akichai jou nungun in a kona chun apotdoh lhonin, video chu ka delete ding ahitan, ima lungkhamna ding aum tapoi, atin ahi. Ahile numeinu jong chun chuti mongmong hitam tin agel kit in, ahinla hiche chu akipatna ana hi bep nalaiyin ahi. Ahile nithum jou nungin numeinu chun WhatsApp a video khat hung kithot kit chu amu kit tan. Hiche video a hin Vishal Verma le aloipa jong chu akimun ahi. Aumdan chu amasa a ana umpi lhon petna chu ahetlou kah a hi video ana kapdoh kit lhon dan ahi. Video masapa chu AI manga kisem thu ahin, ahinla tua pen vang hi atahtah a numeinu video mongmong ahitan ahi. Hitichun Vishal chun numeinu chu akol kit in, amasa a chu akisem thu maimai ahin, tua vang hi nang video mongmong kanei ahitan, kaseisei nabol lou a ahile apha soh lou ding ahi, ati kit tan ahi. Hiphat chun numeinu jong chu alungkham akibe cheh cheh kit tan. Aboina chu asuhlhap dan a ana kigel ahin, hinla athangkam lhon athuh jo cheh a ana oh kha kit na ahitan ahi. Hitia chu Vishal chun sum ho jong demand abol jia, adeidei phat le gache a, agaluppi jia, hitia chu lhani val set lam hi a video chu thanga aman a, adeidei ana lo ji ahi. Hitichun lhani tobang ahung che tan, 2021 February lha ahung lhun ahin, numeinu chu alungkham in aning akitel val phat in, police ho koma che a, ima jouse gaseidoh jeng ding tin kigel lhahna ahin nei tan ahi. Hitichun aumnau kinai pena um police station in achen, thil umdan ima jouse chu abonchan agaseidoh soh hel tan. Video ho le message ho jouse jong chu evidence a dingin apelut soh kei in ahi. Ahinla police ho chun ana tahsan kit pouvin, numeinu chun mi khat tou toh hin ago a relationship anei a, ahung kiboi khah lhon jeh a, amipa chu chutia chu ngohna anei hinte tin agel un, nahsah in jong ana nei pouvin ahi. Hijongle alunglhaina ding maimai tin report ajih lut peh un, kholna kahin nei diu ahin, in lama ana che inlang, hiche thua update ahung um um le kahin hetsah ding nahiuve tin in lamin ana sol tauvin ahi. Ahile numeinu jong chun police ho chun ima ahin kithopi lou diu ahi ti chu ahe thouvin, lungnom mo tah in in lama ache tan, bol ding pen helouvin a in mun a chun amoh lunggim jeng tan ahi. Ahile hiche laitah hin agel phah lou beh in thil khat ahung soh in, athu u chu ahung kiphongdoh tan ahi. Ajeh chu police station a report agabol ni, hiche jou nini nithum jou lah hoa chun police station jat chom chom in hiche numeinun report agabol tobang chan a report kibol ijat ham ahung umdoh tan ahi. Hia chun police ho chun hiche numeinu report bol chu ahin geldoh tauvin, hijeh chun numeinu chu ale contact kit un, information ima jouse alakhom uvin, Vishal Verma number jong chu ala un, alim ho jong alakhom un, agamandoh pai ngal tauvin ahi. Vishal Verma amat jou uva chun thudohna ima ho ahin nei pan un ahile, abul a chun Vishal chun imacha aseidoh pon, anumei ho report bol joh chu ale ngoh son kit in, mi hausa tah, mi neijou tahtah insunga kon numei ahiuvin, amaho tahsa nopsahna suhlhahna dinga eikou jiuva, sum eipeh jiu ahi, tin aseiyin ahi. Ahinla police hon Vishal Verma phone ahin check phat un, ima jouse chu ahung kicheh kit tan ahi. Vishal Verma phone a chun hiche numei aumpi ho video chu ajat chom chom 31 jen amudoh un. Numei ho blackmail abol a, ana gihna message a delete ta ho jong chu recover abol un ahile, chea kona hin Vishal jong akilep thei tapon ahi. Hitichun kholna chu ahin nei jou uvin, Vishal loipa Suman Mandal jong chu aman ngal un, thil jouse chu abonchan thuchen chu akihedoh soh tan ahi. Hitia kholna ahin nei soh kei nauva kona in Vishal hin hitia hi numei 60 val lam ana bol ahitai ti hi ahin mudoh un. Abang chu alolhin lelna jong aumin, alolhinna jong atamin. Hijongle hiche numei ho hin hoimacha a, koimacha koma report ana bol lou u ahi. Hitia chu akimatdoh ding kon lam ni phabep sunga chu police station ijat ham a hi report ana um a, hia kona chu athu chu hung kihedoh son son ahi. Hiche thilsoh hi akisemthu maimai ahipon, atahsan lou i um khah uva le Google a jong ina hol thei u hintin. Achaina dingin hiche tobang hi tua jong eiho lah a jong sohmo hilou ahi. Ajeh chu artificial intelligence khang ahitai. Mihem chihna hin van asophah ahitah jeh in online a hi bolmo umlou hel ahitan ahi. Hijeh a chu unknown number ho a kona jong ikichih thei uva, hetkhah lou mi ho a kona jong ikiven them diu hi poimo mama ahi. Tunia ding hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.